Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗрентӳ ӗҫӗн кӑтартӑвӗпе Чӑваш Республики ҫӗршыври чи лайӑх 10 регион шутне кӗнӗ. Малашне районсемпе хуласен рейтингне те тӑвасшӑн. Ҫуллахи каникулта 14-18 ҫулти ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме май пур. Ҫакна мӗнле тумаллине министрсем уҫӑмлатрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс кӑҫал утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта иртет. Республика тапхӑрӗнче мала тухнӑ кил-йышсемпе паян республика ертӳҫи Олег Николаев тӗл пулчӗ. Паян пӗтӗм тӗнчери ача-пӑчана хӳтӗлемелли кун. Ҫак уява халалласа ҫулсеренех ҫӗршывра пӗчӗккисем валли тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енӗн кашни хулипе ялӗнче кунӗпех хаваслӑ уяв сӗмӗ палӑрчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре, сӑмахран, ир-ирех юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Унта «Атьӑр, юрлар туссем» ятпа флешмоб иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пурте пӗлекен илемлӗ юрӑпа пуҫланчӗ. «Яланах хӗвел пултӑр» сӑмахсене ачасемпе пӗрле общество пӗрлешӗвӗсенче, ыркӑмӑллӑх фончӗсенче тӑрӑшакансем те шӑрантарчӗҫ. Ҫак юрӑ килӗшӳпе туслӑх, тӑнӑҫ пурнӑҫпа пӗрлелӗх символӗ евӗр пулчӗ. Эпир паян флешмобра хутшӑнтӑмӑр, ачасемпе пӗрле юр юрларӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Эпир телейлӗ ачасем, пирӗн веҫех пур, ача пулма лайӑх. Флешмоба Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗпе пӗрле Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ. Общество пӗрлешӗвӗн хастарӗсем юрӑ шӑрантарнӑ чухнехи пекех малашне те пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫлеме, ырӑ пуласлӑх валли социаллӑ проектсем пуҫарма палӑртаҫҫӗ. Кун пек мероприятисем, конечно, ачасемшӗн питӗ килӗшӳллӗ пулмалла. Питӗ нумай ачасен коллективӗсем выступать тӑваҫ. Ачасене хӳтӗлес вӑл пирӗн аслисен тивӗҫӗ. Ҫавӑнпа пурне те пӗтӗм ашшӗ-амӑшӗсене, чтоб хӑйсен ачисене юратчӑр, пӗтӗм ачасене юратчӑр. Пӗтӗм ҫӗршывра пирӗн ачасем только хитре питӗ и кулӑллӑ пит пултӑр. Уявра тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен Шупашкарти центрӗнчен вӗренсе тухакансене сумлӑ парнесемпе, планшетсемпе савӑнтарчӗҫ. Флешмоба хутшӑннӑ кашни ҫын шӑнтса тунӑ пылак ҫимӗҫе тивӗҫрӗ. Ача-пӑча кӑмӑлне регионти пултарулӑх ушкӑнӗсен юрри-ташши савӑнӑҫпа хавхалану туйӑмӗсем парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Республикӑра тӑван килӗшӳне тупнӑ ачасем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енре усрава ача илнӗ 1789 ҫемье шутланнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс та телейлӗ те пултаруллӑ кил-йышсемпе паллаштарать. Сӑмах май, кӑҫал вӑл утӑ уйӑхӗнче Шупашкарта иртет. Чӑваш Ен чысне унта тӗп хулара пурӑнакан Львовсем хӳтӗлӗҫ. Асӑннӑ конкурсӑн республика тапхӑрӗнче мала тухнӑ ҫемьесемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗнче ир-ирех хаваслӑ вӑйӑ-кулӑ, юрӑ-ташӑ хуҫаланчӗ. Тунсӑхлама кунта никам та вӑхӑт пулмарӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кунпа саламланӑ май йывӑрлӑхсенчен хӑрамасӑр тӗллев патне ӑнтӑлмалла терӗ. Ачасемпе пӗрле сӑн ӳкерӗннӗ хыҫҫӑн социаллӑ реабилитаци центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта тӑрӑшакан Роман Казначеев психолог ачасемпе ҫул ҫӳреве тухма кӑмӑллать. Походра арҫын ачасем хӑйсене чӑн-чӑн арҫынсем евӗрех туяҫҫӗ тет. Чатӑр лартма та, кӑвайт чӗртсе яшка пӗҫерме те вӗренеҫҫӗ вӗсем. Ку пӳлӗмре ҫамрӑк журналистсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Республика ертӳҫинчен вӗсем пирӗн ҫулсенче пулнӑ пулсан видеоблогра хӑш темӑна ҫутатнӑ пулӗччӗ тесе ыйтрӗҫ. Олег Николаев ача чухне космонавт, унтан следователь пулма ӗмӗтленнине пӗлтерчӗ. Халӗ вара ҫемьери хутшӑнусемпе аталану теми маншӑн кӑсӑклӑ терӗ. Юнашарах пӗчӗк кулинарсем хӑйсем пӗҫернӗ кӑпӑркка печенипе сӑйларӗҫ хӑнана. Кунта республика шайӗнче чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра мала тухнӑ хастарсем пуҫтарӑннӑ. Шупашкарти Львовсен туслӑ ҫемйинче тӑхӑр ача ҫитӗнет. Вӗсенчен пилӗккӗшӗ усрава илнисем. Шӑпах ҫак кил-йыш Чӑваш Ен чысне ӑмӑрту финалӗнче хӳтӗлӗ. Тӑвай районӗнчи Михайловсен ҫемйинче те тӑхӑр ача, вӗсенчен саккӑрӑшӗ усрава илнисем. Чи туслӑ ҫемье номинацире ахальтен мала тухман вӗсем. Мӗнпур ӗҫе пӗрле тума хӑнӑхнӑ Михайловсем. Халь ӗнтӗ пирӗн ҫемье пысӑккӑ, пире питӗ лайӑх ачасемпе пурӑнма, вӗсемпе ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Вӗсемпе хуйха-суйха та пайлама ҫӑмӑл, пӗтӗм хуйӑх иртсе каять. Вӗсем ҫине пӑхсассӑн пурӑнас килет, пурнӑҫ илемлӗ. Тата мӗн калас ӗнтӗ, пурнӑҫра вӗт-ха ачасенче пирӗн тӗрек тесе калас килет ман. Спортпа туслӑ Алежейкинсен ҫемйинче пурӗ 12 ача. Саккӑрӑшне усрава илнӗ пулин те пирӗн ют ача ҫук, пурте хамӑрӑн теҫҫӗ вӗсем. Шӑпах ачисенчен кунсерен вӗренсе пынине палӑртаҫҫӗ. Кил-ҫурт ӑшшисӗр юлнисене хӑйсен хӳттине илсе тӑван ачасем пекех юратса ҫитӗнтернишӗн тав тунӑ май Олег Николаев нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне те пулӑшса пырасса палӑртрӗ. Асӑнмалӑх пурне те тав ҫырӑвӗсемпе сехетсем парса чысларӗ. Всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Раҫҫейре тӑван чӗлхепе тухса тӑракан хаҫат-журналсене хавхалантарма ҫур миллиард тенкӗ таран укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫак тӗревпе хальхинче ҫиччӗре яхӑн пичет кӑларӑмӗ усӑ курма пултарнӑ. Чӑваш Енре пичетленекен хаҫат-журнал та ҫак пулӑшупа усӑ курма пултарать, кирлӗ хутсем ҫеҫ хатӗрлемелле. Ҫакӑн пирки пӗлтерчӗ те паян Раҫҫейри журналистсен канашӗн ертӳҫипе Владимир Соловьевпа тӗл пулнӑ май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫӗршыври халӑхсен чӗлхисене упраса хӑварас тӗллевпе уйӑрать патшалӑх субсидие. Хӑнана республикӑра пичетленекен хаҫат-журналсем ҫитменнине тӑван чӗлхепе тухса тӑраканнисем вӑй илсе пыни савӑнтарчӗ. Владимир Геннадьевич нумай облаҫре районкӑсем ҫухалнине каларӗ. Журналистсен канашӗн витӗмӗ ӳссех пырать. Паян Канашра 70 000 ытла пайташ. Ҫӗршывӗпе 85 уйрӑм ӗҫлет. Канаш тӑваттӑмӗш влаҫра тӑрӑшакансене прависен хӳтӗлессипе те тимлет. Вӗсене хавхалантарма ҫулсерен фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Сочи хулинче авӑн уйӑхӗнче пулать. Шучӗпе 25-мӗш хут иртет. Унта пур регионтан та пултаруллӑ журналистсем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлпулура халӑха хыпарсемпе паллаштаракансем валли ӑсталӑх лаҫҫисем ытларах хатӗрлемелли пирки журналистсене хавхалантармалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев финанс журналистикин регион конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисемпе тата призерӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем Шупашкара ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен тата чикӗ леш енчен килсе ҫитнӗ. Тенкӗ хутлӑхӗ «Рублевая зона» конкурса 2014-мӗш ҫултанпа Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинче ирттереҫҫӗ. Проекта хутшӑнакансем ку таранччен Сочире, Хусанта, Калининградра, Чулхулара, Воронежра, Екатеринбургра, Красноярскра, Мускавра тӗл пулнӑ. Олег Николаев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Аякран килнӗ хӑнасене Чӑваш Енӗн экономика аталанӑвӗ уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ. Беларуҫ журналисчӗ Чӑваш Енӗн бренчӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсен ҫӗршывӗнче Акконда Чӑваш Ен букечӗ фирмӑсене аван пӗлеҫҫӗ иккен. Тата мӗнле кӗрлесе тӑракан ятсем пур сирӗн, пӗлесшӗн пулчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Ен ят-сумне ҫӗршыв умӗнче ҫӗклекен предприятисен шутӗнче Химпрома, Текстильмаша, Четрана, Ҫеҫпӗле, Шупашкарти электроаппарат заводне ыттисене палӑртрӗ. Вӗсем пысӑк малашлӑхлӑ пулнине каларӗ. Хӑнасем республикӑра ҫурт-йӗр хакне пӗчӗк шайра тытса тӑма пултарнин вӑрттӑнлӑхӗсене те пӗлесшӗн пулчӗҫ. Пӗчӗк бизнеса пулӑшни пирки те, ял ипотеки, туризм аталанӑвӗ, аэропорт реконструкцийӗ ҫинчен те ыйтса пӗлчӗҫ. Олег Николаев пур ыйтӑва та тӗплӗ хуравларӗ. Чӑваш Ен ҫынсене пурӑнма хӑтлӑ тата меллӗ регион пулнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе пачӗ. Тенкӗ хутлӑхӗ конкурса хутшӑнакансем валли вӗренӳ семинарӗ те йӗркеленӗ. Унта Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков, Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина, Раҫҫейри журналистсен канашӗн ертӳҫи Владимир Соловьев хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал финала Чӑваш Ен журналисчӗсем те лекнӗ. Вӗсен йышӗнче «Советская Чувашия» хаҫат тӗп редакторӗ Владимир Васильев, кӑларӑм корреспонденчӗ Людмила Арзамасова, «Правда ПФО» интернет-кӑларӑм тишкерӳҫи Андрей Иванов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикинче инфратытӑма аталантармалли 2 миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх проект хучӗсем хатӗр. Ҫулталӑк вӗҫне тата ҫавӑн чухлӗ туса ҫитермелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗпе ӗҫлекен комитечӗ ирттернӗ ҫавра сӗтелте каларӗ. Кирек мӗнле региона е районпа хулана аталантарма та вырӑнти инфратытӑм тивӗҫлӗ шайри пулни пысӑк пӗлтерӗш йышӑнать. Уйрӑмах ял тӑрӑхӗсенче ку ыйту питӗ ҫивӗч. Инфратытӑм проекчӗсем экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнине пӗрлех ялсенчи пурнӑҫ шайне ӳстермелле. Унччен проектсем пулманни чӑрмантарса пырать. Ҫавӑнпа та эпир пӗлтӗртенпе ҫак енӗпе питӗ хастаррӑн ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пырас тесе эпир хыснара та укҫа хурса хӑвартӑмӑр. 375 миллион таранччен. Паянхи калаҫнӑ сӳтсе янӑ инструментсем, вӗсене калас пулать ӗнтӗ, президент инициативипе пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Пире самаях пулӑшу. Мӗншӗн тесессӗн енчен те эпир унччен хамӑр ӗҫе паянхи ҫирӗплетнӗ программӑсене кӗрсе тивӗҫтерме шухӑшланӑ пулсассӑн паянхи кун ҫак укҫа-тенкӗ килнипе эпир паллах самаях хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртсе пырса ҫынсен пурнӑҫ условийӗсене ылмаштарма пултарӑпӑр. Укҫа-тенкӗне тытма пӗлни, унпа усӑ курма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Уйрӑмах пӗр-пӗр ӗҫе укҫа хывасси пирки сӑмах пырать пулсан. Хальхи вӑхӑтра финанс пӗлӗвӗпе пӗрлех цифра инвестици пӗлӗвне ӳстермелли, интернетри хӑрушсӑрлӑх йӗркине те манмалла мар. Паллах, хушма укҫа пурне те кирлӗ. Анчах пысӑк мулпа тӳрех фонд рынокне тухма хӑрушӑ, укҫана ҫухатма пулать. Хӑнӑхмалла, малтан пӗчӗк укҫа хывмалла. Ҫапах ку вӑл хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ та яваплӑ та. Ҫак утӑма тума вӑхӑт тупмалла, тивӗҫлӗ пӗлӳ кирлӗ. Финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе Чӑваш Республикинче ятарлӑ институт йӗркеленӗ. Финанс пӗлӗвӗн аталану центрӗ чи лайӑх мелсене тишкерет, пурнӑҫа кӗртет. Палӑртмалла, ку енпе тӑватӑ енлӗ килӗшӳ ҫырнӑ. Раҫҫей Финанс министерстви, Раҫҫей Тӗп банкӗ, Чӑваш Республики тата Раҫҫей банкӗсен пӗрлешӗвӗ финанс пӗлӗвне ӳстерес программӑна пӗрле пурнӑҫлама палӑртнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗпе ӗҫлекен комитет пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков финанс пӗлӗвне ахаль ҫынсен кӑна мар, тӗрлӗ шайри ертӳлӗхӗн те анлӑлатмаллине палӑртрӗ. Ку енпе хальлӗхе Крым Республики малтисен ретӗнче. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре те тӳре-шара валли тӗрлӗ енлӗ вӗрентӳ йӗркелеҫҫӗ. Анатолий Геннадьевич ырӑ тӗслӗхе ҫӗршывӗпех кӗртмеллине каларӗ. Вӗренӳ кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республики ҫӗршыври чи лайӑх вунӑ регион шутне кӗнӗ. Кун пирки Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин пӗтӗмӗшле пӗлӳ енӗпе ӗҫлекен пай ертӳҫи Евгений Семченко каларӗ. Ларӑва республикӑри районпа хуласен ертӳҫисем видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Регионта вӗренӳ тытӑмӗ мӗнле аталаннине Ҫутӗҫ министерстви 49 кӑтартупа тӗрӗсленӗ. Ӗҫе мӗнле йӗркелени, вӗренӗве ҫӗнӗ меслетсем кӗртни, ачасен вӗренӗвне пӗтӗмлетни тата ытти те. Вӗренӳ пахалӑхне ҫапла хаклани пӗрремӗш хут пулчӗ. Малашне ку тӗрӗслеве районсемпе хуласем хушшинче те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Вӗренӳ наци проекчӗн тӗп тӗллевӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ пахалӑхӗпе тӗнчери чи лайӑх вунӑ ҫӗршыв шутне кӗресси, аса илтерчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ачасен вӗренме кӑсӑклӑ пулмалла, вӗсене вӗренӳ тытӑмӗн аталанӑвне явӑҫтармалла. Канашлура пултаруллӑ ачасене тупса палӑртасси тата ачасене пулас профессие суйлама пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта ачасен канӑвне усӑллӑ та кӑмӑллӑ йӗркелесси, аслӑ классенче вӗренекенсене кану тапхӑрӗнче ӗҫпе тивӗҫтересси. Ҫакӑ яланах пӗр тикӗссӗн пулса пымасть ҫав. Ашшӗ-амӑшне канӑҫ паман ыйтусене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева тата ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова халӑха йышӑннӑ май уҫӑмлатрӗҫ. Тӗлпулӑва килнӗ Людмила Анатольевнӑна мӑнукӗн ҫуллахи тапхӑрти канӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫемьере виҫӗ ача. Вӗсене хӗрарӑм пӗччен пӑхса ӳстерет. Ашшӗ-амӑшӗ пулӑшмаҫҫӗ, палӑртать хӗрарӑм. Ҫакна май укҫа-тенкӗ енчен те йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Кӗҫӗн класра ӑс пухакан мӑнукне вӑл Шупашкарти 39-мӗш шкула ҫуллахи лагере вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Анчах та нумай ачаллӑ, пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен ачана вырӑн ҫук тесе йышӑнман. Алла Салаева ҫийӗнчех шкулпа ҫыхӑнчӗ, ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ачасене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту та чылай ашшӗ-амӑшне пӑшӑрхантарать. Ҫуллахи вӑхӑтра 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫула ҫитиччен ачасене ӗҫпе тивӗҫтерме май пур. Ҫак ыйтупа хӑйсем вӗренекен шкула е ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ыйту пама пулать. Шкулпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫеҫ мар, ача садне ҫӳрекен ашшӗ-амӑшӗн те ыйтусем пур. Тӗлпулӑва килнӗ амӑшӗн пӗр ачи сывлӑх енчен хавшакрах. Садике ҫирӗплетнӗ пулин те унта ҫӳреймест. Кӗҫӗн ачине вара пачах та урӑх садике вырӑн панӑ. Паллах, пӗр ҫӗре ҫырнӑ пулсан чылай меллӗрехчӗ, тет хӗрарӑм. Ку ыйтӑва та татса пама шантарчӗҫ. Ҫу кунӗсем ҫитсен ҫулсем ҫинче икӗ кустӑрмаллӑ хатӗрсене, велосипедсемпе самокатсене, скутерсене, мопедсене час-часах курма пулать. Вӗсемпе ҫӳреме меллӗ, перекетлӗ, анчах та ача ҫул ҫине тухнӑ май пӗтӗм яваплӑха туясси иккӗленӳллӗ. Пӗчӗккисене хӑрушлӑхпа хӑрушсӑрлӑха уйӑрма вӗрентес тӗллевпе республикӑра профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ача чи хаклӑ пассажир конкурс та ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн тимлӗхне ӳстерме пулӑшать. Шупашкарти 206-мӗш ача садӗнче пуҫтарӑннӑ хӑнасем ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ пирки аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пурте «Ача – чи хаклӑ пассажир» ятпа сӑнӳкерчӗксен конкурсне хутшӑнса мала тухма пултарнӑ. Пӗтӗмпе республика шайӗнчи конкурсра 500 яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Интернетри сасӑлавра 10-шне суйласа илнӗ. Шупашкарти Крымзовсен ҫемйинче 300 ача ҫитӗнет. Конкурс пулассине пӗлсен тӳрех хутшӑнма шутланӑ. Ҫапла вӗсен ӗҫӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене тума 206-мӗш ача садне ахальтен суйласа илмен. Кунта пӗчӗккисене ҫул-йӗр правилисене вӗрентме мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Эпир ача-пӑча сачӗсем мӗн пӗчӗкренех ҫул йӗркине пӑхӑнма, сыхланма вӗрентетпӗр. Ҫул йӗркине пӑхӑнни ачасене малашне пысӑк пулӑшу парать, асӑрханма вӗрентет. Ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем чӑн малтанах ашшӗ-амӑшне сыхлӑх йӗркисем пирки аса илтереҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра йышланса кайнӑ самокатсемпе ҫыхӑннӑ инкексен шучӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ашшӗ-амӑшӗне асӑрхаттарса калас килет. Хӑйсен ачисене электросамокатсем прокатран илсе памалла мар, мӗншӗн тесен вӗсен ачисем электросамокат ҫинчен ӳксе сусӑрӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сыхӑ пулӑр, пӗчӗккисен пурнӑҫӗпе сывлӑхне упрӑр, аса илтереҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне тимлекенсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш музыка шкулӗ кӑҫал хӑйӗн 50 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчин ҫӑлкуҫӗ ҫак ҫулсенче чылай ачана пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Юратнӑ шкулпа сывпуллашакан чи маттуррисене Хисеп хучӗсемпе парса чысларӗҫ. Вӗсем вара юратнӑ вӗрентекенсене чӗререн тухакан тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ Леонид Иванов 11 ҫул каялла пуҫласа алла баян тытнӑ. Ҫак музыка инструментне Александр Ершов вӗрентекене килӗштернипех суйласа илтӗм тет вӑл. Кашни ачапа пӗр чӗлхе тупма пултаракан ӑстаҫӑ Леонидшӑн ҫак ҫулсенче чи ҫывӑх юлташ пулса тӑнӑ. Баян, фортепиано, сӗрме купӑс, саксофон, виолончель тата ытти те мӗнпур кӗвӗ инструменчӗпех калама вӗрентеҫҫӗ ку шкулта. Ку ҫеҫ те мар, музыка шкулне ҫӳрекенсем пӗчӗкренех ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, театр студийӗнче хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Талантсӑр ачасем ҫук, кашнинчех мӗнле те пулин пултарулӑх пытаннӑ. Ӑна вара тупма ҫеҫ пӗлмелле теҫҫӗ кунта вӗрентекенсем. Аня Трифонова сывпуллашу каҫне кукамӑшӗпе килнӗ. Шӑпах вӑл музыка шкулне хӑй вӑхӑтӗнче илсе килнӗ ӑна. Вӗрентнӗ вӑхӑтра Артекра та канса килтӗм, Кремльти пысӑк сцена ҫинче те тухса юрлама май килчӗ тет пике. Садикрен тухсан ҫав ачана эп ҫакӑнта илсе килтӗм шкула. Потому что юратма, юрлама хам та юратап, юрлама вӗрентӗр тесе. Ача ӑна илчӗҫе конкурс пулнӑ вӑл вӑхӑтра, илчӗҫе юрлама. Шкул питӗ килӗшрӗ ӑна. Ҫак коллектива, учительсен коллективне питӗ пысӑк спасибо. Ачасене юратса йӗркеллӗ ҫын турӗҫӗ. Пирӗн эп хам питӗ савӑнатӑп, что ун халь диплом та хӗрлӗ диплом пулать терӗҫ-ха. Питӗ савӑнатӑп. Пӗтӗмпе вара Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче кӑҫал ҫӗре яхӑн ача вӗренсе тухрӗ. Вӗсенчен 40 проценчӗ йӑлтах пиллӗкпе пӗтернисем. Ахальтен мар вӗсем республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссемпе фестивальсенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Музыка шкулӗпе сывпуллашакансене ырӑ ҫул пилленӗ май ҫунат айӗнче вӑй илнӗ ҫамрӑксене яланах хапӑл пуласса пӗлтерчӗҫ аслисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Пирӗн ентеш Алексей Соловьев кикбоксинг спортӗнче тӗнче шайӗнче ултӑ хут ҫӗнтернӗ. Вӑл паян та чемпион ятне ҫӳллӗ шая тытса пырать. Ҫамрӑк ӑрӑва спортпа туслашма пулӑшать. Кикбоксинг енӗпе республикӑра ҫулсеренех тӗрлӗ ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшӑва ҫӗнтерӳ ҫулӗпе ярӑмпа йӗркеленӗ. Вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пырас, сывлӑха ҫирӗплетес тӗллев лартнӑ пулсан спортпа туслашмалла, тет тӗнче чемпионӗ Алексей Соловьев. Республикӑра кикбоксинга шӑпӑрлансем те юратаҫҫӗ иккен. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем йышлӑ. Ҫитмӗлӗн. Ӳсӗмпе 14 ҫул таран. Паттӑр чемпион Йӗпреҫ, Шупашкар, Ҫӗньял спортсменӗсене лайӑх хатӗрленӗшӗн мухтать. Кунта тренерсен тӳпи пысӑк. Хӗрачасем те арҫын ачасенчен кая мар. Эпир паян соревнованине килнӗ. Манӑн ывӑл Кирилл кикбоксингпа заниматься тӑвать. Вӑл ҫулталӑк патне яхӑн унта ҫӳрет. Ывӑла килӗшет ҫӳреме. Вӑл унта нумай движенисем вӗреннӗ, нумай приемсене пӗлет. Килте тоже дополнительно заниматься тӑвать. Кикбоксинг лайт-контакт, бокс лайт-контакт икӗ ӑмӑрту тӗсӗнче вӑй виҫекенсен хӗрӳ тупӑшӑвне ашшӗ-амӑшӗ куҫ илмесӗр сӑнать. Ачана ҫӗнтерӳ ҫулне такӑрлатма пулӑшать. Урӑм-сурӑм чӗрре кӗрекен шӑпӑрлана тытӑҫма вӗрентме хӑрамалла мар. Вӗсем малашне хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне хытарма, хӑйсене алӑра тытма хӑнӑхаҫҫӗ тет Алексей Соловьев. Ҫӗнтерӳ ҫулӗпе ярӑмпа иртекен тепӗр тупӑшу Республика кунӗнче ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Игорь Зверев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.